wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wabil usul jajaran para saudara majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Jabatan Dawu yang Allah hormati, jajaran Islam Widya majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Jabatan Dawu yang Allah hormati, di Dumateng jajaran Lembaga Rasul Nasail majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Jabatan Dawu yang Allah hormati, ki boten kesupen dumateng sedanten utusan kanting Nahdlatul Ulama saking sedanten kanting yang wonten MIJ hormati. Syukur dumateng sampun Allah qaul alhamdulillah rabbil alamin. Sebab kanthi nikmatipun Allah dan menika kula sowan jenengan saged nglampahi rutinitas ingkang musyawarah Fathul Qorib. Mugi-mugi kanthi rutinitas menika kula sowan jenengan paling boten diaku dados santrinipun Mbah Hasyim Asy'ariyah menawa amin. Kalih-kalihipun shalawat dan salam katur dumateng junjungan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengajarkan syafaatipun yang menjadikan Allah, Bapak, para musyawirin dan guru belajar Allah, saderengipun beliau tambah dumateng acara. Monggo kita awali kanthi musabuk kanthi wasalul Quran kanthi mengaji-ngaji napa ingkang kita laksanaken menika angsal terus saking Allah Subhanahu wa taala. Lillahi ta'ala wa bisyarati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sil Fatihah. Salajengipun prakata saking Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Jabatan Dawu dumateng panjenenganipun dan kawula paringaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Para ahli, para ulama, para kiai, para asatidz ingkang tansah kawula mulyakaken. Ketua LBM dan jajarannya yang sangat kawula hormati. Mugi dumateng musyawirin ingkang rawuh ingkang tansah dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama kita secara bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bikoli alhamdulillah lalu kita saged mengempal saged nindakaken istiqomah musyawarah Fathul Qorib kanthi binaringan sehat walafiat jaringan diberi kesempatan dan Allah Subhanahu wa taala muga-muga sedaya pitados manfaat maslahah khususipun kagem pribadi kita, keluarga kita dan jemaah kita Nahdlatul Ulama yang tansah kita cintai. Shalawat bagi salam dikunjung kepada saudara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang tansah kita ajeng-ajeng kita harapkan syafaat diberi jago dan yaumil kiamat. Tapi dikaliipun boten sanes kawula sangat matur nuwun, sangat berterima kasih dengan kelembagaan Fathul Masail dengan kegiatan musyawarah Fathul Qorib ingkang senantiasa sangat
kita harapaken saged istiqomah terus. Kadang ini dibahas masalah ilmu, sing dibahas masalah punika bekal kula dengan sedaya melakukan ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kadang ibadah amaliyah tanpa ilmu niki boten badhe kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Ilmu tanpa beramal niki bagaikan pohon yang tidak punya buah kita sadar bila samronde dan demikian. Jadi panjenengan sedaya ingkang berilmu sekaligus iki beramal. Jadi wong LPM anggota musyawarah Fathul Qorib iki orang-orang yang berilmu dan sekaligus beramal. Iki kan memang gandengane kan iki. Dadi yo nopo nggih lek duwe ilmu akeh segudang pun nggih kita lek boten beramal iki boten wonten buahai enggak ada manfaat kan mereka ya. Semoga-moga iki nanti kegiatan wonten musyawarah Fathul Qorib iki saged menika ngelengkapi jadi bentuk amal ibadah kita niki kanthi dengan dasar-dasar ilmu iki. Dan moga-moga dados saged manfaat kagem khususipun Jamiah Nahdlatul Ulama Kota Kecamatan Daud. Memang kegiatan-kegiatan kados dan ini sosial ini pokoknya kuat ini. Kegiatan ini kalau boten betah istiqomah sabar pengurus yang ngoten nggih bisa kesaged bisa berahi. Lek kapal itu coba urip dibocor kancane kancane kok kiai ini kata iki. Jadi iki boten sing ketua piyambak kok dalam sing periode ngaten ngoten iki. Kalau sing kok jelek iki wis ora kene solusi kadang-kadang ngoten iki. Terkadang ini. Mulane iki kula alhamdulillah dengan kepengurusan terutama di lembaga ini banyak yang muda, banyak yang berpotensi dari sedaya akademisi sedaya saged dirangkul ini muga-muga dadosaken dalam iki tambah sae tambah maju tambah pinter dan ingat iki khususipun pinter niki kali dibarengi kalian serkepi. Jadi serkepi di Pak Buan di baik keluar Gus kaya di serkepi ini yang nular kabeh. Dan itu pertama sebelum ibadah sangat atas kerawan banyak sedaya memang lek kehadiran kerawan ini boten kata utawi sedikit iki memang dados biasa kira dilakoni kan. Cuma biasanya yang mriki rame wis begini ngoten napa kula supi boten kula ngobongi wae wis kaya. Biasa kehadiran kok gampang iki kok alon pengen gawe. Biasanya itu mereka gua. Kita nyanyi ya. Boten pas menelo. Wis mugi-mugi ke depane untuk pertemuan selanjutnya itu saged tambah kata ditambah kata dan namun ini ya. Terutama ini memang sampun dipun damelaken surat tugas kangge tiap-tiap ranting untuk mengirim utusan mendelegasikan sinten ingkang saged hadir. Syukur-syukur nanti ini saged dugi betul gandengan sinten dan demikian. Kalau saat itu pada ustadi kan mesti juga kan ustadi utawi sing ngerti kan demikian. Nah utamanipun memang di MPJ ini saya kirim ya, kirim tiap-tiap takmir ini lek saged derekaken kan tambah saiki. Lah ini kan dalam rangka tujuan, dalam rangka apa MPJ ini mewajibkan setiap ranting untuk mengundang jajaran pengurus MPJ. Karena dia sangat sinkron, sangat sambung. Jadi ada apa jenenge ketidaktahuan atau apa jenenge ngilang kebodohan ya sing di masalah ibadah. Niki kan wadahe kan ibadah ini. Yo apa niku carane imam sing sah ya apa carane dadi apa jenenge dadi makmum sing sae. Dan niki wadahe wonten di LPM, wadahe wonten di musyawarah Fathul Qorib. Niki sing diri kan. Nah, ini kula harapaken di jajaran MPJ itu saged menyampaikan di dalam napa jenenge khotbah atau napa jenenge menghadiri idul ini datang tiap-tiap kegiatan cantik untuk kita sampaikan
masalah budaya, masalah pemawon ya kelembagaan dan kekompakan secara organisasi ini dalam lagi kata pokok ya ini sakit terwujud diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Yang penting ayo maju terus walaupun ini sampai dengan yang kau sempat tolak-tolak ini ya. Nah ini mau nunggu sampai setengah sama ya kalau fokus banyak kita kota-kota nanti ya. Ini kan nanti buatan kayak judulnya di bender mawon musyawarah, maksudnya ngaji lah kan. Oh ini mawon ya kan, ada nih. Semoga Bapak Saudari kita sasar ke Ibu Istiqomah, ila yaumil qiyamah. Akhirnya Allah maafkan kita kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atas semua yang saya disebut tadi sampaikan yang kalian pun ketua panitia majelis Baitul Jabbar Nahdlatul Ulama saya pun bekal kalau kalian sebelumnya bermacam Ustaz teman-teman yang hadir dan kalau kalian Allahumma shalli ala Muhammad. HP-ku tapi sinyalnya wis sampean. Loh, iso ngono kuwi. Kene yo. Oh, canggih berarti kan. Ya ben iso. HP-ku. Nyilih sinyal, kurang ajar. Tapi tak bocor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya saat ini mohon kita sebutkan dalam dalam Mustafa Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iya, alhamdulillah kita nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi qulubil kitabini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasunanuhu utawi piro-piro kesunane Gusti kami atus dan kitab menerangkan tentang kesunahan di dalam mandi. Misalkan pertemuan ingkang kalau winginane niku bab fardune mandi utawi para idul muslim. Saniki kita masjid tentang sunah-sunah pembahasan tentang kesunahan mandi. Wa sunahu utawi pira-pira sunah Gusti ayi Gusti tegese atus iku khamsatu asya'a ana 5 pira-pira suci-suci. Terus kesunahane siram utawi mandi iku wonten gangsal. Atas miyatu rupane siji maca bismillah. Wal wudu'u lan nomor loro niku wudu. Kamilan ale kang sampurna qablahu ing dalem sadurunge Gusti. Wayan lan niat sapa wayan lan niat ing wudu sapa al-muktasilu wong kang atus niat sunnatal wusli ing sunah atus intajar roda lamun sepi opo jina batu
atus jinabate muktasil sepi anil hadati saking hadas al asghari kang cilik. Wa illa lan lamun ora intajarodat ora sepi nawa mongko niat coba al muktasil bihi ing wudu niat al asghara ing ngilangi hadas cilik. Terus nomor kali inggih menika kesunahan wudu, kesunahanipun adus niku wudu sing sempurna nggih kados biasane kula panjenengan wudu nalika badhe salat. Nah niate wudune niku ya apa niate niki niat lisunnatil husli. Niat lisunnatil husli. Niat apa kesunnahanipun nglampahi adus. Lajeng kita lajengaken wa imrarul yadi, kesunahanipun siram utawi adus ingkang nomor 3 niku wa imrarul yadi niku nglakokake tangan alama ing atase perkara wasolat kang tumeka ilahi marima minal jasadi saking jasad. Kesunahan salajengipun inggih menika nglakokake tangan. Wa yu'abbar lan tembungake an hadzal imrori saking ikilah dawuh imror nglakokake bidalki apa bidalki lafat bidalki maknane mosoki. Maksudipun imrorul yadi nglakokake tangan niku nggih menika kesunahane niki awake niki dipun kosoki kali tangan, dipun gosok-gosok dipun ratakan. Niku termasuk sunah di dalam mandi nopo jinabat nggih, jelasé mandi nggih. Lajeng wal muwalatu lan nuli-nuli. Wasa bakoran mus ingin apa maknane muwalat utawi maknane nuli-nuli fil wudu'i ing dalem bab wudu. Kesunahan salajengipun ini kesunahan ingkang nomor sekawan menika nuli-nuli. Nuli-nuli niku runtut. Kados keterangan sing sampun dipun sebab ten bab wudu. Nek wudu niku mantun napa namine niat kali basuh wajah langsung basuh tangan. Mantun basuh tangan langsung basuh napa sebagian silang macam itu niku maksudipun nuli-nuli runtut. Nawi silang utawi mandi niku fardune niku wonten 3. Nggih di antara 3 niku sing setunggal kados niat, mantun niat langsung nekake banyu nah sampai turute niku termasuk napa namine ingkang dipulastani muwalah utawi nuli-nuli. Lajeng wa taqdimul yumna kesunahan ingkang terakhir ingkang nomor gangsal menika dinginake anggota ingkang tengen, anggota badan ingkang tengen min sakoihi saking sigar lorone awake muktasil. Maksudipun anggota badan ingkang kanan niku dipun disiraken dan dipun dahulaken alal yusra ngareake anggota badan ingkang kiwa. Wa baqiya
lan isih dari min sunanil husli saking pira-pira kesunane adus apa umurun pira-pira perkara madkuratun kang den tutur fil maqsudati ing dalem pira-pira kitab kang den jembarake keterangane. Menawi wonten kitab-kitab sing penjelasannya lebih detail, saat ini kita Fathul Qorib ini ada keterangan-keterangan ini boten namung gangsal. Kesunahan pun silang. Minha iku setengah saking umur wonten tambahan-tambahan. Di antara tambahan-tambahan ini ku at-tahlizu utawi ngaping teloni wa tahlilu sya'ri lan nyelan-nyelani rambut. Dan keterangan kitab-kitab sing penjelasannya lebih panjang, sing lebih luas niki kesunahan tentang adus utawi silang niki selain gangsal sing dipun sebar wonten kitab Fathul Qorib iki wonten tambahan niku diantarane ngaping teloni, basuhan dan nyelan-nyelani rambut. Sampun Yes. Cekap wonten nggih kirang mampu nyuwun tene. Wallahu a'lam bishawab. Monggo kita musyawarahkan dari apa yang sudah dibaca, sudah bisa kita pahami bersama bahwa kesunahan wudu mandi sudah termasuk dan sudah dibaca oleh Rois Jalsa. Mungkin ada muskil, monggo disampaikan pertanyaan-pertanyaan. Monggo ada yang ditanyakan. Kenapa tak kesini? Iya monggo. Tadi disebutkan bahwa kesunahan mandi itu adalah berwudu. Nah, berwudu ini sunahnya dilakukan kapan? Sebelum mandi atau pas sedang mandi atau setelah mandi? Terus tadi juga disebutkan ketika berwudu disunahkan untuk berniat. Cuma tadi keterangannya ada yang kurang pas. Ketika dia menanggung hadas kecil, maka niatnya nawaitu wudu al-rafil hadasil asghari. Ketika mengandung hadas kecil, maka niatnya adalah mengangkat hadas kecilnya dengan wudu. Tapi ketika tidak menanggung hadas kecil, maka niatnya adalah nawaitul ghusla li sunnatil ghusli. Jadi ketika tidak punya hadas kecil, niatnya mengangkat sunnah mandi. Ketika dia menanggung hadas kecil, maka niatnya adalah niat sunnah wudu untuk mengangkat hadas kecil tersebut. Nah, sekarang pertanyaannya adalah wudu ini sunnahnya dilakukan kapan? Nggih wau ten keterangane wonten pun jelas nggih masalah wudu niki kesunahane niki dipun lampahi qablahu. Niku berarti sebelum mandi ya. Niku karena saya kok memang keterangane kirang nggih. Alhamdulillah bersyukur pun dipun napa kene keranten kula nggih. Jadi terus kesunahane wudu menikmati ketika mandi itu dipun lampahi sebelum mandi. Atau prakteknya saat hari ini apa namanya siram ini dipun sunahkan wudu. Adapun niate niku sampun dipun rasakan kesadaran wow menawi gada apa namanya hadas cilik niate lirofil hadasil asghari. Dan menawi boten ada hadas posisi tasik umpami suci ya, terus seperti siram dan ini niate disunatil ghusli.
Kita kan Jawaban sudah ya, Neko yang ditemukan atau jawaban dari ijazah. Monggo menawi enten jawaban pintu wudu itu dilaksanakan sebelum mandi besar. Jawaban dari ijazah. Mungkin ada takbir yang menyatakan di tengah atau di akhir atau di ecer-ecer atau di awal lalu di setengahnya atau di tengahnya itu di apa sebagian-sebagian. Monggo. Jadi kalau misalkan di tengah-tengah baru wudu nggak dapat sunnah, atau setelah mandi baru wudu itu nggak dapat kesunahan. Oke. Itu Pak pertanyaan. Pertanyaannya, apakah wudhunya itu hanya sunnah di depan atau bisa di tengah atau di akhir atau di ajar-ajar? Tahu nggak nih? Oke. Tahu berbagai kemungkinan lah. Itu apakah tetap mendapatkan kesunahan apa mandi? Oke. Monggo. Yang lain, monggo. Ya, kula mawon. Ya, kena nih. Pertanyaan al-wudu kamilan qablahu ittiba'i rawahu Syaikhan. Wa qala fil majmu' naqlan 'anil ashab sawa'un uqaddamu al-wudu kulluhu kullahu berarti uqaddimu al-wudu kullahu au ba'dahu am akharahu am fa'alahu fi asna'il husni. Terus niki menurut kitab Majmu' niki dipenerangkan kesunahan ini tidak hanya di awal, tetapi bisa jadi awal, di akhir, di tengah-tengah, bahkan sebagian di depan, di tengah, di akhir pun itu juga mendapatkan kesunahan mandi. Monggo menawi enten takbir yang lain. Apakah sudah terjawab Pak Dayat? Oke, nah mungkin ini yang bisa kita ambil hikmahnya, jangan ini lali. Lali awalnya kalau teks asal dari Fathul Qorib tadi memang qoblahus. Bahasanya itu al-wudu qoblahu. Terusnya umpama lali, jagani lali, ini si anak sing nampak memayungi ketika kita itu lupa lalu wudunya di tengah-tengah atau di akhir sekalipun itu juga masih mendapatkan kesunahan mandi. berarti anda sudah kados dungane pas ngedol nih. Lali bismillah atau Bismillahirrahmanirrahim. Lali dono ciman itu. Mungkin ada pertanyaan yang lain? Yang bawah ada yang dulu tadi apa? Betul, itu masalah niat. Nah, jadi kalau tambahin Yang lain sih berkaitan dengan pertanyaan pertama. Berkaitan dengan pertanyaan pertama bahwa wudu itu termasuk sunnahnya mandi, gitu. Nah, saya pernah mendengar ketika orang sudah mandi besar maka sudah tidak perlu wudu lagi. Nah, ini apa maksudnya? Apakah ketika dia sudah mandi besar adus jenabat ketika wudhunya saged terjaga boten membatalkan boten demek kubulan kubul niki wudhune sah tetep boten wudhu malih tapi jogone sing angel biasa iki yakine artinya ketika sulit jogone niki napa sing biasa lumrah itu wudhu malih mantul siram.
Jadi wudu sah, ini wudu sing didamel nggih sunah awali hadis di bawah. Niku nggih monggo wonten kitab Nihayuzan saged dipun pisani. Terus lanjut Yai. Berarti istilahnya ketika seperti itu mandinya wudunya 2 kali nih. Sebelum mandi wudu, nanti setelah mandi wudu lagi. Betul. Niku satu kali wudu jadi. Satu kali wudu setelah mandi tok berarti nih. Sebelum mandi sebelum wudu. Sebelum mandi kan wudu. Wudu sebelum mandi niku sing boten usah wudu malih ketika niki boten sampai terjadi hal-hal yang membatalkan. Nah, maksudnya ketika mandi kan yang saya bukannya di pembahasan sebelumnya faraidul wudu fardunya mandi itu termasuk adalah meratakan cewek niku memasukkan air ke dalam lubang anus yang saya ulang ke lubang belakang sak kubur dan dubur niku. Nah, kalau misalkan tidak dengan mandi itu bagaimana caranya? Ya pakai satir kan. Saya kan ngurus Bisa kan? Ada masalah. Oh, ini kan rata-rata ini agak kesulitan. Nah ini damel wudu kadang 2 kali atau wudunya mantep 2 kali gitu. Mungkin ada tambah itu deh. yang 2. Kalau misalkan dilakukan hanya sekali setelah mandi, kita harus berbuat gosok-gosok niku terus nembe wudu sunnah sekaligus niku damel wudu. Napa jenenge? Damel salat apa saged? Kan tadi kesunahannya bukan hanya di sebelumnya, bahkan di tengah, di terakhir pun juga mendapat kesunahan. Nah, ketika mandi wis mari kabeh sabunan macam-macam terus mandi wudu. Niatnya adalah wudu sunnahnya mandi. Dan itu damel salat apa bangsa? Ya ketika kita niki nderek datang kita majemuk kalau wau ya kita mendet napa sunai wudu sing tengah atau yang terakhir kita malu jogi. Ketika sampai di merluyati di bidal iki kalau wau iki. Mungkin napa luwih ejone ketika boten sampai menyentuh hal-hal sing membatalkan wudu. Jadi wudu sing napa sunnah atus kalau ini saged damel salat. Insyaallah boten barang ini. Maksudku yang kalau mandi itu kan menghilangkan hadas besar. Kalau wudu itu menghilangkan hadas kecil. Ketika wudu kita niati sebagai sunnahnya mandi, apakah juga bisa dimasukkan sebagai menghilangkan hadas kecil terus kita langsung sholat? Padahal sebelum waktu mandi tadi kita dalam dulu, kita gosok dulu, kan otomatis kita menanggung hadas kecil. Menyentuh, oke, kita menyentuh. Otomatis ketika posisi selesai mandi itu kita masih menanggung hadas kecil. Nah, wudunya bukan diniati menghilangkan hadas, tapi diniati sunnahnya mandi. Apakah itu juga bisa mengangkat apa jenenge hadas? Artinya kan maksudnya dengan niat bau ya. Iya, niatnya. Nah, itu dereng artinya untuk saudara takbir tadi kan dereng besok lagi. Kalau saya takbir ini hadis Aisyah qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu wa yusalli rak'atayn wa salat al-ghadati wa la arahu yuhdithu wudu'an ba'da muslim. Hadis Rasulullah sering mandi kemudian melakukan sholat 2 rakaat dan sholat subuh, dan saya, kata Aisyah, tidak melihat beliau memperbarui wudunya. Ngeten, saat ini pun tentang Tuhfatul Ahwali dan ini pun ini kontemporer Al-Mubarakfuri. Ini juga disetujui di Al-Majmu' Surat Al-Hadar di Nawawi. Niki wa taqdi 'alaiha wa anna niyata taharatil janabati ta'ti 'ala taharatil hadath wa taqdi 'alaiha li anna mawani' al-janabati aktsaru min mawani' al-hadath.
Dadasi ketika orang sudah berniat jinazah itu sudah menghilangkan hadas sing gede dilangi Dadasi yang besar itu aktar itu lebih umum itu sudah terbersihkan semuanya. Dan ini menurut Imam Nawawi menyepakati bahwa pendapat itu yang paling sahih. Meskipun dalam proses mandinya itu menyentuh kemaluan. Waktu proses mandi kan menyentuh kemaluan loh ya. Butuhnya Niatnya di awal. Niatnya di awal. Waktu proses mandi dia menyentuh. Ya, menyentuh kemaluan itu proses menghilangkan hadas. Ketika sudah proses menghilangkan hadas semuanya bersih, lalu diguyur lagi. Pokoknya mari diguyur selesai, ya itu niat untuk menghilangkan hadas besar itu kan berarti jinazah. Sebenarnya niatnya kan sebelum awal. Nah, maksudnya niatnya kan semuanya kan, Ya. udah wes lurus kabeh, digerujuk mana. Kalau sudah selesai, ya coba